Hello, apni khan sai ase Hornbill TV. Etia breaking news aru bishi afsos ghatna ekta ahi ase. Kote Tizit Area Students Union la leader ekjun ke official duty jao moi murai dise. Deceased Awa Konyak to union laga action chairman thakise. Aro tai khan anti drug checking jai thake homoi ekjun manu pra tai ke dao pra kati dise koise. Awa Konyak to spot pra muri ja khobor paise. Source lo de janise police pra victim laga body ke lui jaise aro accused ke bi dhuri luise. Itu homoi Tizit Area Students Union pra public sob ke Thursday aro Friday de 24 hours nimite shutter down kuribi koise. Awa ke murai dia laga afsos khobor pra aro paise ki itu hadsa laga khilaf kuri kena local manu khan ahi kena ghor khan julai di ase. Jaga de etia bishi tense thakia janai ase.